sealpool on Mehhiko, sealpeal on USA ja mingi täielik Woodstock on käimas. USA ja Mehhiko piiri ääres asub linn, kus korraldatakse iga aastast pooleldi ebaseaduslikku festivali. Kohalik šerif lubab ja nii satub värvikasse kampa ka Eesti reisiseltskond. Selle nimeks on küll Fiesta Protesta. Põnev reisisaade Trumpi müüri radadel. Laupäeva õhtul kell 7:30 Eesti televisioonis.